كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Абдулгьамит гьажи, бу якъда гелигиз, бу ерде бизге аз-маз айтып турасыз. اللهم صل وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз. Аллагь учун. Альгьамдулиллагь. Аллагьгъа гьар макътав бар болсун, я Аллагь. Бугюн 6 декабрь айда, 2021 йыл, бизин бу Аллагьны уьюне жыйгъан бу мажлисни Аллагьу Таала къабул этген мажлис болсун. Гюнагьланы чаягъан, хаталаны каффарат этеген, Аллагь учун сюювню дин къардашлагъа бакъгъан якъда, динибизге бакъгъан якъда артдырагъан, нурландырагъан мажлис болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг да аврувлары, къайгъылары, борчлары болуп адамны ибадатгъа берилме къоймайгъан, къаркъарасына рагьатлыкъ бермейген, къоймайгъан шолай къайгъыланы да Аллагь тайдырагъан мажлис болсун, я Аллагь. Аллагьумма. Сонг да, къардашларым, гьар заман биз шу салават булан башлайбыз Расулуллагьгъа. Шу салават салагъан аралыкъда шуну кёп фикру этмеге, ойлашмагъа зат бола бизге. Шу дюньядан айрылып, гьадислеге гирип, шу гьадисге бир эдепсиз болгъанда йимик, дюньядан айрылмагъан кюйде къалабыз. О саялы шунда гелгенде Расулуллагьны гьадислерин, Пайхаммарны гьакъындан хабарлагъынча бир чайнагъан, киринегенде йимик, шу салаватланы салабыз. Шу енгил болсун, ёл ачылсын бизге деп. Иншаллагь. Сонг да уьйренгенсиз, шу салават гьар заман салына Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны асарлары гелген ерлерде. Тюгю болуп, башгъа савуту болуп, башгъа опурагъы болуп, шонда шу салават салына. Шунда гьали биз де салаватны салабыз Пайхаммарны гьадислери гелген ерге. Гьали шу гьадислери геле тура бизге деп, шолай къаркъарабызны бираз кюйлейбиз дагъы болагъанчагъа къадар. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьумма. Имам Малик рагьимагьуллагь гьадисни айтма сюйсе, айрыча жувунуп, киринип, акъ затларын да гийип, арив ийислер де севюп, шулай эдеп эте болгъан гьадисге. Шу биз охуйгъан затлар, мунда бош сёз ёкъ, мунда ялгъан ёкъ. Дюньяны башгъа ишлеринде нечик ачсанг, телевизор болсун, интернет болсун, яхшы затгъа къарама сюйсенг де, яман затлар чыгъа. Яхшы затлар болса да, ягъасында бирисилер де болуп да къала. Мунда, альгьамдулиллагь, яхшы зат тюгюл сечилмей. Аллагьгъа шюкюр. Аллагьумма. Бугюн бир-эки хабарлар Хизир алайгьиссалату вассаламны гьакъындан. Эшитгенсиз кёп, я Хизир, я Ильяс деп, устазлар, валилер кёп муну хабарларын эсгере болгъан. Гьатта о Хизир алайгьиссалату вассаламдан булай валилер, уллу валилер ёлукъгъанбыз дегенлер де бола. Хизир алайгьиссалату вассалам Муса пайхаммарны ёлдашы деп булай хабары кёп, Къуранда эсгерилген. Муса пайхаммар Хизир алайгьиссалату вассаламгъа ёлугъуп болгъан гьар тюрлю ишлери. Гьали мен эсгеремен сизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам хабарлагъанын. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп Аби Умамат айта, оьзюгер Аллагь рази болсун. ألا أحدثكم عن الخضر عليه السلام؟ Мен сизге хабарламайыммы деп айта, Хизир алайгьиссаламны гьакъындан деген. Гёремисиз, хабарын нечик башлай Пайхаммар. Гьали мен сизге бу хабарны айтайым деп айтмай. Оланы бир бармы сююмю, сююмю бармы, билмеге сюемен, хабарламайыммы дей. Бар да, я, хабарла дей. قالوا: بلى يا رسول الله. Айт, я Расулаллагь, дей. قال صلى الله عليه وسلم: بينما هو ذات يوم يمشي في سوق بني إسرائيل. Бани Исраиллер бу жугьутлар. Яни бу алдынгъы Муса пайхаммаргъа табиъ болгъанлар да, жугьутлар дегенде биз даим яман адамлар деп ойлашып къоймагъа, яманлар тюгюл. Яхшылар да болгъан, яманлар да болгъан. Шулай бир базардан юрюп бара болгъан. Ким? Хыдыр алайгьиссалам. О ким экенин, кимни уланы экенин экинчи хабарда бек тамаша болажакъсыз. أبصره رجل مكاتب. Ону бир гиши гёрген базарда, къул адам, оьзю оьзюн сатып алгъан, оьзюню бийинден. Гьали къул деп айта, алдын болгъан къуллар. Оьзюню бийи булан договориться эте: «Мен къутулма сюемен, къуллукъдан чыкъма сюемен. Мен сагъа ишлеп арив акъча этейим, мени къутгъар», — дей. Шулай оьз-оьзюню договор этип сатып ала къул, оьзюню бийинден. Шулай оьз-оьзюню договор этип сатып алгъан адам ёлукъгъан бугъар, гелип айтгъан бугъар: «تصدق علي, магъа бир садагъа эт, بارك الله فيك, Аллагь сенде магъа бир баракат салсын», — деген. Аллагь сени бир баракат этсин деген. فقال الخضر عليه السلام: آمنت بالله, деген. Мен Аллагьгъа инандым деген. ما شاء الله من أمر يكون. Аллагь сюйген ишлер барысы да болажакъ деген. ما عندي من شيء أعطيكه. Мени янымда сагъа бир зат да ёкъ бермеге деген. О адам садагъа тилеген, муну бир заты да ёкъ. Менде бир зат да ёкъ деп къоймады чы. Неге бу сёзлени айтды? Не сёзлени айтды? Мен Аллагьгъа инандым. Аллагь сюйген зат барысы да бола. Сонг айтды: мени янымда сагъа берме зат ёкъ деп. Гьали фикру этип къара. Гьа, сенден бирев садагъа тилесе, мен Аллагьгъа инандым деп айтмайсан чы бу сёзлени. Бу англатды алдатмайгъанын. Аллагьгъа инангъан адам алдатма кюй ёкъ бир садагъачы гелген заманда. Сонг Аллагь буюргъан зат да болажагъын да англатды гьалинден сонг. فقال المسكين. Мискин адам айтды, бу ант этип къойду чы, валлагь ёкъ деп. Гьали бириси, кёбюсю адамлар, валлагь ёкъ, биллагь акъча ёкъ, бар буса да ёкъ деп де айталар булар. Борчгъа батгъанман. А бу ант этмеди. Аллагьгъа инанаман деди. Муна гёрем, къутулма сюйсенг бир ерден, сени бирев бек насигьат этген буса, я, булай эт, булай эт. Мен Аллагьгъа инанаман десенг, ант этме неге тарыкъ? Антны макъталма кёп этмек. Мен Аллагьгъа инанаман, Аллагь сюйген зат болур, но менде ёкъ сагъа деп айтсанг, муна антдан къутуласан. Нечик арив ёлдур шу ерде бизге дарс англамагъа. Къоллап болажакъбызмы шуну, иншааллагь? Шу дарс тамам бизге. Мен Аллагьгъа инанаман. Менде бу сагьат сен айтагъан зат болмай. Мискин айтды о заман: «Аллагьны аты булан тилеймен сенден», — деди. Дагъы да. Гьали бу дагъы да иманлы адам мунга ошай деп. «لما تصدقت عليهم, сен магъа садагъа этгенинг сюемен, нечик этсенг де», — деген. Я базар, савдюгерчилер бар. Товар бар, ашама емиш бар, алма гийме опуракъ бар. Болса да шо адамгъа къаршы. Бир маъна болма тарыкъ чы бу ерде. Бу ёкъ дей тура. Энни дагъы адам къуруп шо алгъан буса, энни илине алсын бугъар. Субгьаналлагь. Оьзю де базар дей тура чы. «فإني نظرت السماحة في وجهك», — деген. Сени бетинге къарап, мен бир сенде бир асил адамлыкъны гёремен деген. Гёремисен, яхшы адам айрыча билине болгъан. О базар дей ач адам бар, баягъы берме сюймей, англадынг. Шу адам не этсе де табар, къуллугъун битдирер деп. «ورجوت البركة عندك», сени янынгда мен бир баракат умут этемен деген. «سيماهم في وجوههم», — деп Аллагьу Таала Къуранда айта. Яхшы адамланы бир асары бола дей бетинде. Гёрюнеген яхшы адамланы асары бола дей. Шо адам шону гёрген, шо асары. Шо адам къул болгъан буса да, Аллагьу Таала шону нурун, гёзюне нур салгъан болгъан, яхшы адамланы айырып билеген гьалда. فقال الخضر, къайтарып Хизир алайгьиссалам айтгъан: «آمنت بالله». Мен Аллагьгъа инангъанман деген. «ما عندي شيء أعطيكه». Мени янымда бир зат да ёкъ сагъа бермеге деген. «إلا أن تأخذني فتبيعني». Мени алып, шуну биревге сатып къойсанг, мен сатып аларман деген. Шо мени сатгъан акъчанга алдын шо адамны алып сатмакъ болгъан, билесиз барыгъыз да. О адам не деген? «فقال المسكين: وهل يستقيم هذا؟» Бажарылагъан затмы о деген, къарап адамгъа. Абурлу адам ошайсан, баракатлы адам ошайсан дей. Амма пайдасына гелген заманда къарамагъан, сатып боламы, болмаймы. Къайдан сатайым сени деп айтмагъан. «نعم». Сен сюе бусанг шону этмеге, бажарыла деген. «الحق أقول», гертини айтаман деген. «لقد سألتني بأمر عظيم». Сен бек уллу зат булан тилеп къойдунг чу магъа деген. Аллагьны арагъа салып деген. «أما إني», деген. Мен сени гьали энни деген, «لا أخيبك بوجه ربي», Аллагьны аты булан, Аллагьны гьюрматы булан мен сени бошуна чы къоймасман гьали деген. Сени бошуна къайтармасман деген. «بعني», деген, сат мени деген. «قال: فقدمه إلى السوق». Расулуллагь айта тура бизге. Бир нечик оьзю гёрген зат йимик Расулуллагь айтагъан зат бары да шолай гетди. Алып шу Хизрини базаргъа алып барып, «فباعه ب400 درهم», 400 диргьам акъчагъа сатгъан. Диргьам онча тамаша акъча да тюгюл, алтын акъча да тюгюл, гюмюш акъчагъа. Бу 2 кило 979. Короче, эсасы аз зат дагъы. «فقال له: فمكث عند المشتري زمانا». Гьали о адамны хабары битди. О тюгюл чю мурат бизге, сатгъан адам. Гьали Хизир алайгьиссалам не болду дальше? Сатдымы? О адам алып гетди пайхаммарны уьюне. Билмей муну пайхаммар экенин. Бир гесек заман къолламай тура муну, абур этип. О да баягъы гёре асил бир, саламат, асил адам, къолламагъа болмай тура. «فقال له», о заман Хизир оьзю айта о гишиге: «إنما اشتريتني التماس خير عندي», дей. Сен мени алгъансан сатып, менден бир яхшылыкъ умут этип деген. «فأوصني بعمل», магъа бир иш тапшур, этейим уьюнгде деген. «قال: أكره أن أشق عليك». Сагъа мен къыйын этме сюймеймен деген. Муна о болгъан асил адам о да. Муну сатып алгъан шулай адам биревню къулу болуп яраймы деген зат маънада, шуну алып уьюне гелип сакълап тура. «إنك شيخ كبير ضعيف». Сен чи уллу гишисен, къарт гишисен, осал болгъан гишисен деген. «قال: ليس يشق علي», о заман айтгъан, магъа бир де къыйын болагъан зат ёкъ деген. Нече къарт бусам да. Магъа бир де къыйын болагъан зат ёкъ деген. О тамаша болуп, «قال: قم فانقل هذه الحجارة». فانقل, туруп, шу ташланы деген, бир ерден бери тайдыр деген. «وكان لا ينقلها دون ستة نفر في يوم». Шо алты адам ишлесе, алты адам ишлеп тайдырып болагъан таш эди бир гюнню ичинде. «فخرج الرجل», шо ишин де тапшуруп, бу гиши оьзюню бир-бир къуллукъларына чыгъып гетген. Къайтып гелген, къараса, сагьатны ичинде ташны барын да бир якъгъа тёп этген. «قال: أحسنت وأجملت وأتقت». Яни тюз ишни этип къойгъансан, не арив этип къойгъансан, не гючюнг чатгъан экен сени. «لم أرك تطيقه». Мен сен шу затны этип болар деп ойлашмай эдим деген. «قال: ثم عرض للرجل سفرا». Сонг о гиши, муну сакълагъан гиши, бир сапаргъа гетме сюйген. Бугъар айтгъан: «إني أحسبك أمينا». Мен сени бек сав адамгъа санайман деген. Не затны сагъа къоюп гетсем де, инанар йимик деген. Гьисап этемен сени деген. فاخلفني في أهلي. Мени агьлуларыма къоюп гетемен сени, шолагъа яхшы кюйде къара деген, гёз къарат деген. Оьзюню агьлусун къоюп гете тура, яшларын, бар малын, матагьын. قال: وأوصني بعمل, деген. Магъа бир дагъы иш де тапшур дагъы деген. قال: إني أكره أن أشق عليك. Гьали къара, бир башгъа адам болгъан буса, я, бу зор ерде ишлеген зат бу. Поезд йимик ишлей чи бу. Деп тапшуражакъ иш. Олай мали деди. Да, о, магъа иш тапшур дагъы да деди, уьстюнден. Мен сагъа къыйын этме сюймеймен деди къайтара. Гёремисиз, о асил адам бу. Ишлеп болгъанын да билди, огъар къыйын болмайгъанын да билди. Шо вакътиде шуну исбатлы юзю, бети уллу адамны авур этип болмай иш тапшуруп. قال: ليس يشق علي, магъа бир зат да къыйын тюгюл деди. Магъа шо къыйын тюгюл деди. قال: فاضرب من اللبن لبيتي, деген. Мени уьюме уьстюне бир палчыкъ ишип чыкъ деген, мен гелгинче деген. فمضى الرجل لسفره, о гиши гете оьзюню сапарына. Гелсе, шо оьзюню уьйлери мекенли, арив къатты, арив бегитген, гьали бир облицовка йимик уьстюн мекенли этип чыкъгъан сала уьйлери. О адам гьайран болду бугъар. Гелгенде айтды: أسألك بوجه الله. Аллагьны аты булан сорайман сагъа. ما سبيلك؟ Сени не ёл, терминатор, не затдыр? Не ёлунг бар сени? وما أمرك؟ Не ишинг бар сени? Нечик этесен сен бу затны? قال, огъар да айтмай эди. سألتني بوجه الله. Сен Аллагьны арагъа салып тилединг деди, баягъы садагъачы йимик. ووجه الله أوقعني في العبودية. Шу Аллагьны арагъа салмакълыкъ мени башымдан башлап сагъа къул этген эди деген. Шу Аллагьны арагъа салып тилемек шончакъы да яман зат. Болмай буса адам болмай. Аллагьны хатири учун деп адамгъа ягъылып алагъан, тагъылып алагъан адамлар бола чы. О яхшы зат тюгюл. Негьакъ о адамны сени мурадынгны битдирип болмай къалса, яшаву бёттенмен гетесен сен. Аллагьны арагъа салып тилегенде де неге гьюрмат этмединг деп, Аллагьны алдында сорав болса. Бола, балки адам болса да сюймей къоюп бола. Олар сенден алдынгъылар бар, сенден тийишлилер бар. Олар гетме сюедир. О саялы Аллагьгъа арагъа салып тилемек яхшы зат тюгюл. Шу Аллагьны арагъа салып тилемеклиги мени къул этген эди сагъа деген. Гьали мен сагъа жавап берейим деген. فقال الخضر: سأخبرك من أنا, деген. Сагъа айтарман мен гьали мен ким экенимни деген. أنا الخضر الذي سمعت به. Сен эшитген Хыдырман мен деген. О вакътиде Хыдыр алайгьиссалам белгили болгъан. Оьзюню халкъгъа гёрсетмей. Хабары бар, онда-мунда Хыдыр алайгьиссалам олай-булай деп, но бирев де билмей. سألني مسكين صدقة. Менден бир мискин садагъа тилеген эди. Шогъар бермеге бир затым да ёкъ эди деген. Менден Аллагьны арагъа салып тиледи, мен оьзюм бойнумну шогъар берип къойдум деген. فباعني, шо адам мени сатды деген. Сагъа, муну сен алдынг деген. وأخبرك, мен сагъа хабар беремен. أنه من سئل بوجه الله. Ким оьзюгер бирев тилесе Аллагьны арагъа салып деген. فرد سائله. Шо адамны ёкъ, кимни арагъа салып тилесенг, тай деп къуваласа деген. وهو يقدر, оьзю гючю чата туруп, нечик буса да шо адамны мурадын битдирмеге, وقف يوم القيامة. Къыямат гюн токътар, جلدة لا لحم له. Бир гён, оьзюню эти ёкъ, ولا عظم, оьзюню сюеги де ёкъ, يتقعقع. Энни бир шу кюйде къартыллай турагъан гён болур деген адам. Гёремисиз, нечик, гьали мундан не англатды бу гьадисден? Биринчилей англатды, шолай тилев булан гелсе, не къадар, не имкан бар буса да, шогъар бир якъдан бир ёл табып, сен болмаймысан, ола айтайым гьали къурдашларыма, айтайым гьали бир адамлагъа деп, бир шо не зат буса да бир зат этме къарадынг. Къайтармадынг бошуна адамны. Экинчи якъдан англатды, адамны шо гьалгъа салагъан адам зулму этеген адам. Негьакъ бу адамны къыямат гюн о гьалгъа салып нетесен? Уллу зулму чу. فقال الرجل, о заман о гиши айтды: آمنت بالله, деди. Мен Аллагьгъа инангъанман, деген. «شققت عليك», — деген. «Сагъа чы мен къыйын этдим», — деген. Гьали къыйын болмай десе де, шо шолай адамны къолламакълыкъ бек намусуна тийди оьзюню. «Сагъа мен къыйын этдим», — деди. «يا نبي الله, гьей Аллагьны пайхаммары. قال لا بأس. Гьеч инжинме, къайгъырма», — деди. «أحسنت واتقيت», — деген. «Сен бар затны асил кюйде этдинг», — деген. «Аллагьдан да къоркъдунг», — деген. «Магъа зулму этмединг, арив сёйлединг, эдеп этдинг, гючден бир зат да этдирмединг. أحسنت واتقيت, Аллагьдан да къоркъуп тюз юрюдюнг», — деген. فقال الرجل, о заман о гиши айтды: «بأبي أنت وأمي. Анам да, атам да къурбан болсун сенден, يا نبي الله, гьей Аллагьны пайхаммары. احكم في أهلي ومالي بما شئت. Муна агьлюм де, муна малым да, муна бар затым, нечик сюесен, не зат этме сюемсен, эт шу зат булан, де. Садагъа эт, сюйсенг, не сюйсенг эт. أو اختر, — деген, — сюйсенг, — деген, — فأخلي سبيلك, — деген. — Ёлунгну йиберемен бош этип», — деген. Гёремисен, къалгъанны сюйдю. «Сюйсенг, шунда къал, сенсен шунда барыбыздан да уллу, мен тюгюлмен, сенсен уллу. Сюйсенг, ёлунгну салайым, азат этейим, къайтарып, бош бол», — деген. قال: «أحب أن تخلي سبيلي, мен сюемен мени ёлумну бош этгенни, азат этгенни. فأعبد ربي, Аллагьыма парахат къуллукъ этме сюемен», — деген. فخلى سبيله, шону ёлгъа салып, шо кюйде йиберген. فقال الخضر, о заман Хизир алайгьиссалам айтгъан: «الحمد لله الذي أوقعني في العبودية. Аллагьгъа гьар макътав болсун, мени биревге къуллукъчу этгенине», — деген. Къул болмакъ нечик яман затдыр. Шо къул болса да, Аллагьгъа гьар макътав этмек таймагъан инсандан. Мундан англата бизге, яшавда не затгъа, банкрот болдунг, ярлылыкъгъа тюшдюнг, балагьлар гелди, аврувлар гелди. Булардан биринден де енгил тюгюл къул болмакъ деген зат. Шунчагъа да эниш зат къул болмакъ биревге. Не болса да, «Алгьамдулиллагь» деген сёз инсандан таймай ярамай. Аллагьгъа гьар макътав болсун. Неге о ишни Аллагь болгъанны сюйдю? Аллагь болгъан затгъа мен де разимен. Аллагь сюймеген буса, болмас эди. Алгьамдулиллагь, гьали энни выход из ситуации, дальше къара оьзюнг болгъан кюйде. ثم نجاني منها, Аллагьгъа гьар макътав болсун, мени къул этип, сонг къайтарып мени шо къуллукъдан къутгъаргъанына да Аллагьгъа гьар макътав болсун. أخرجه الطبراني في المعجم الكبير والهيثمي في مجمع الزوائد. Гьасили, шу хабар шулай. Гьали энни къарагъыз, Хизир алайгьиссалам нечик бай семьядан, нечик пачаны адамы болгъан. Атасы пача болгъан. Пачалыкъдан тайып, Аллагьны буйругъун юрютген. Гелеген хабарда, иншааллагь. والحمد لله رب العالمين. Эшитгенсиз дагъы да Фиръавунну къызыны башын тарайгъан къыз деп. Эшитгенсиз чи хабарларда. Фиръавунну къызыны башын тарайгъан къатын, баягъы ону да, ону бары да яшларын да къайнайгъан бир сыйыры болгъан, этилген багъырдан, шону къайнатып, шону ичине яшларын ташлагъан барын да. Шо къыз кимни къызы болгъанын англажакъсыз бу хабарда. Ва Хизир ким болгъан? عن عبد الله بن العباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп асгьаба хабарлай Абдуллагь: كان ملك, бир пача болгъан деген. Мунда пайхаммар айтып тура. Гёремисиз, нечик аривдюр. Пайхаммар хабарлагъан затны бугюн биз хабарлайбыз. Биз де башгъа тюгюл. Шу мени тайда къойсанг шу ерде, оьзю пайхаммар айта деп ойлашып къоябыз. Муна шу хабар дословно пайхаммар айтып тура сизге. Нечик затдыр бу динибиз, валлагь. كان ملك, бир пача болгъан. وكان له ابن يقال له الخضر. Бир пача болгъан. Ону уланы болгъан Хизир деп айтагъан. Бирдагъы уланы болгъан, ким болгъан? Я Хизир, я Ильяс деп эшитгенсиз. Ильяс да. Муна, ана къарагъыз. Кёп эшитгенсиз ону атларын, Хизир пайхаммар, Ильяс пайхаммар деп. Но шу ерин биле эшитгенсиз. Ахава. فقال الناس للملك. Адамлар пачагъа айта: إنك قد كبرت. Сен уллу болгъансан, деген. Сени уланынг Хыдыр пача болагъан периштасы ёкъ, деген. Баягъы о вакътиден берли ибадатчы, дюньягъа сюювю ёкъ. فلو زوجته لكي يكون ولده ملكا بعدك. Шугъар бир къатын алып къойсанг, яхшы болур эди. Къатындан болгъан яш, балики, о сама пача болма сюер эди. Уланынг, уланынг да деп башла, сени уланынг йимик деп болур. فقال له, о заман пача Хыдыргъа айта, биз айтагъан, гьали алда хабарлагъан Хыдыргъа: يا بني, гьей уланым, къатын ал, деген. فقال لا أريد, сюймеймен, деген. Пачагъа нечик къыйын затды, ончакъы байлыкъ. Ону кимге къоймас, хоншулагъа къоймас сюймей экен. Сюймеймен, атам, деген. Я, гьали бу болмай, о сюймей, алмасанг кюй ёкъ, деген. فقال فزوجني, деген. Ёкъ буса, алайса, ал дагъы къатын, деген. فزوجه امرأة بكرا. Бир асил къызны бугъар, къыз яшны къатын этип алгъан. فقال لها الخضر. Хизир пайхаммар о жагьил къызгъа айта: إنه لا حاجة لي في النساء. Мен къатынлагъа къуллугъум ёкъ совсем, деген. Къатын гишини ойлашмайман, къатын гишиге тартмай, башгъа затда муну направлениясы. فإن شئت, эгер сен сюйсенг, деген, عبدت الله معي, деген. Мени булан бирче Аллагьгъа къуллукъ этип турайыкъ, деген. Айрылмайман, ёлдаш болдум. وأنت في طعام الملك ونفقته. Пачаны ашы да бар, харжы да бар, сюйген зат сагъа бар зат бар шунда, деген. وإن شئت طلقتك, деген. Эгер сюйсенг, деген, мен сагъа ювукъ да этмеймен, тиймегенмен, къайтып салып да къояман, деген. Атам айтгъанны этип алгъан эдим, атам айтгъан да болду, салып къояман, деген. قالت, гьакъыллы къыз болгъан о. بل أعبد الله معك. Сени булан бирче мен де Аллагьгъа къуллукъ этип турма сюемен, деген. Озокъда, бу бир жанлар бар дей, балаларын оьсдюреген, шу къарап, къарай туруп, шу балалар ахыры бала чыгъа ала дей. Ана дей. Бир зат да этмей. Просто шу Аллагьу Таала шу анасы къарамакъ булан шу балалар тува. Аты да бар интернетде эсгер. Муну айтма сюегеним, Аллагьны валилери. Аллагьны валилерини янында болсанг, дей, сагъа бир де калима айтмаса да, бир де сёйлемесе де, шолардан гелеген гьал бар, дей. Шо сени алышдырып къоягъан. Бу пайхаммардан бу къыз яшгъа гьал гелди. Шу дюньяны бары да затындан къайсы къатын гиши яш тапма сюймей? Бар затындан шу Хыдыргъа ёлдаш болмакълыкъ артыкъ бола къалды. Шу сюювню гийирди Аллагьны юрегине. Ойлашамысыз? Нечик болагъан затдыр? Валилер булан болугъуз, كونوا مع الصادقين. Аллагь Къуранда герти адамлар булан болугъуз, яхшы адамлар булан. Неге? Неге болугъуз деген? Даим шу болмакъ, болмакъ дей де, шу бирче шу биз болгъан заманда, сени де онда, онда, онда гёрген заманда, мени де бир ичимден гьал гелип, башгъача татыв алышына, сююв бола. Булай затлагъа биз маъна бермесек, бу сугьбатны маънасы англашылмай къала. Шолардан биз маъна алып билме герекбиз. Неге шунда жыйылагъан эди, неге къошулагъан эди бизин бирев-биревге. قال بل أعبد الله، قال, Аллагьгъа къуллукъ этме сюемен сени булан деген. قال, о заман Хизир алайгьиссалам айтгъан: فلا تظهري سري деген. Вёре-вёре, шу бизин арабызда сёз бар чы, мен къатынлагъа къуллугъум ёкъ деди чи. Шуну биревге де айтып къойма деген. Ва мени де къалгъан затлар бар чы, бары да гьал, пайхаммарны гьаллары, Аллагь булан аралыгъы, гече деген гьар тюрлю ишлери бола чы кёп. Вёре-вёре бирев де билмесин деген. فإنك деген. Сен, إن حفظت سري, эгер шу бизин аралыкъдагъы бары да затны, бизин бирче болгъан затланы яшырып болсанг, حفظك الله, Аллагь сени сакълажакъ деген. Она, она. وإن أظهرت عليه أهلك, эгер биревге сама агьлюлерингден, ола анама айтып къояйым, ола атама айтып къояйым, биревге сама айтып къойсанг, أهلكك الله, сени Аллагь болмагъан гьалакъ этежек деген. Бала салажакъ башынга. كانت معه سنة لم تلد. Бир йыл къалгъан, яш ёкъ, яш ёкъ булан. Сабийлик салынмаса. فدعاها الملك. Пача чакъыра, къайната. Айта: أنت شابة, сен арив жагьил къызсан. وابني شاب, уланым да жагьил улан. Гёремисен? О хабар къарт болгъан вакътиси эди, бу жагьил вакътиси. فأين الولد؟ А яш къайда деген. Къайната сорайгъан кюю. وأنت من نساء ولد. А сен бир яш табагъан семьядан, яш табагъан къатынлар бар чы, род сизин тайпа. Сеники къайда? فقالت, о къыз айтгъан: إنما الولد بأمر الله, деген. Яш Аллагьны буйругъу булан болагъан зат. Яш табагъан тайпадан тюгюл деп болагъан зат тюгюл. Оьмюрю узакъ къалды деп алгъан эдик, оьле къалды гелинибиз деген булан, Аллагь, ажал къачан геле, ону бирев де билмей чи. Эшикде шулай бир, биз антдан тайгъан кюйню билдик чи башында. Аллагьгъа инанаман мен. Менде ёкъ деген. Шунда гьали уьйрендик биз ялгъан айтмайгъан кюйню. О да иш Аллагьда дейсен. Гертиден де сени гюнагьынг ёкъ буса. ودعا الخضر فقال له. Сонг атасы чакъыра уланын Хыдырны, айта: أين الولد يا بني؟ Яш къайда дей улан дей. Жавабына тынглай экисине де атасы. فقال: الولد بأمر الله, деген. Яш Аллагьдан болгъан затдыр деген. Аллагьу Таала булардан себеплени яратгъан чы. Яш болсун учун булар бир зат этмейми дей Аллагь заманында. Яш Аллагьны иши деген. Неге тюгюл эсе, пайхаммарланы ишлери бариси де Аллагьны ишлери. Оьз башына бир зат этип болмай. Гьали пайхаммар Айшат радияллагьу ангьаны алды, бирисин алды, бирисин алды. Бирин де, гьа, оьзю тамагъа ичейим, гьа, мен аламан деп алып алгъаны ёкъ. Бариси де Аллагьны янындан буйрукъ болгъан. Шону ал, шону сал. Ону ал, ону ал деп, бары да Аллагьдан тюгюл. فقيل للملك, пачагъа бирлери айтгъан: فلعل هذه المرأة عقيم, деген. Шуну балки къатыны деген, яш тапмайгъан къатындыр деген, бир багьанасы бардыр деген. فزوجه امرأة قد ولدت. О заман атасы бу Хыдыргъа бир яш тапгъан, поверенный къатын ала, къысыр къатын ала, бир яшы болгъан къатын. Пачалар олай къысырдан аламы биле алгъан заманда? Нечик де ала шондан точно айып ёкъ деп. فقال للخضر: طلق هذه, деген. Хызыргъа айтгъан, шу башлапгъы жагьил къыз бар эди чи, ону сал деген. Эки къатын, уьч къатын, дёрт къатын пачалагъа ярамай чы, байлыгъын барын да бирине къойма тарыкъ. Онча яхшы адам болмагъан атасы, къарарсыз. تفرق بيني وبينها, деген. Атам, деген, мени де, ону да арасын айырамысан, деген. Биз чи бек арив къыйышып, сююп турабыз бир-бирибизни, деген. فقال: لا بد من طلاقها. Ёкъ, салмасанг пайда ёкъ, деген. Сал, айрыл, деген. فطلقها. Гёресен, атасыны айтгъанын этип, шо ерде салгъан. Гьали бу дарсдан бирев де англамагъыз, шолай, гьа, атасы гелип къатынны сал десе, хант деп, багьанасыз, узрусуз, тап-таза, яхшы къатынынг бар буса, яман атанг бар буса, сал дегенде салма ярайгъан зат тюгюл. Ярамай. О зулму бола. Бу нечик де пайхаммар, Аллагь булан мушаварасы бола, англаймысыз? О сала. Булай хабардан о маънаны алмаса, адам, муна тынглагъан къатынгишилер, гьа, дюр гьали, яман заговор эте, яшап турагъан эрибизден гелип атасы айыра деп, муна, о сёзлер англама ярамай. Мисали айтаман бу ерде. Айыргъан. ثم زوجه ثيبا قد ولدت. Башгъа къатын алгъан, шу баягъы яш тапгъан. فقال لها الخضر. Хызыр алайгьиссалам айтгъан бу къатынгъа да. Нечик де пайхаммарны янына гирген сонг, уже кёп уллу тайналар бар онда. Шулай, шулай деп. Биринчисин айтгъан эди чи. Арабыздагъы зат, болгъан яшавдагъы зат, бири де къыргъа чыкъмас. Чыкъса, сен де гьалак болажакъсан, ишлер бузукъ болажакъ. فقالت: أكون معك, деген. Рази болгъан, яхшы, шулай сени янынга тураман, айрылмайман, гетмеймен деген баягъы о къысыр къатын. Бир йыл гете арадан, къайната чакъыра. إنك ثيب, дей. Сен арив къысыр къатын эдинг, яш да тапгъан эдинг. Мени уланымдан алдын эрге барып. فأين ولدك؟ Мени уланымдан болгъан яшынг къайда сени, дей. فقالت, мунаны бу къатынгиши бузду бар затны. هل يكون الولد إلا من بعل؟ Яш эркек болмаса боламы деген. Англатды, мунда ишлер башгъача. وبعلي, а мени эркегим деген, شيء مشتغل بالعبادة, ибадат булан тура даим деген. لا حاجة له في النساء, къатынгишиге бир де ону къуллугъу ёкъ деген. فغضب لذلك. Пача эки йыл этди чи, негьакъ бошуна. Башында окъ билген буса, уланына ачувлана эди, бир зат айтар эди тюгюлмю? Ачувланып йиберип айтды: اطلبوه. Тез шу уланны гелтиригиз деди, башындан башлап айтмагъан саялы. Шо заман Хизир алайгьиссалам гьарабаны жабыла буса къачып гете. Биле чи атасыны хасиятын. Уьйден къача. فطلبه ثلاثة, уьч адам артындан тюше муну. فأصابه اثنان منهم, экиси тута муну бир ерде. Не айланасан? Атанг онда излей сени. فطلب إليهما خضر, олагъа экисине де: «Мен сизден тилеймен, мени къоюгъуз, мен гетейим», — деген. فأبيا, олар къоймайбыз деген. وجاء الثالث, баягъы уьчюнчюсю бар эди, уьч адам излей туруп айлана эди чи. Уьчюнчюсю гелип айта: «لا تذهبا به». Я, алып бармагъыз шуну атасына деген. فلعله يضربه. Атасы уражакъ шогъар деген. Урамса атасы, уражакъ деген. Ону уланы чы о. Эки де адам йиберип гете алды. ثم جاءوا إلى الملك. Сонг пачагъа гелген экиси де. فأخبره الاثنين, эки де адам хабар этген, أنهما, биз ону тутгъан эдик деген. وإن الثالث, уьчюнчю адам деген, артдан сен йиберген, о гелип бизден алды деген. فحبس الثالث. Уьчюнчюсюн пача тутгъан. Къайда? Къайда Хизир? ثم فكر الملك, сонг пача ойлашгъан бираз. Эки де адам бар эди чи, оланы чакъыргъан. أنتما خوفتما ابني. Сиз мени экигиз де деген, уланымны бек къоркъутгъансыз деген. حتى هرب, уьчюнчюсюнден къолундан чыгъып къачгъан деген. Къоркъмагъан буса, бир зат этгенсиз, бир зат айтгъансыз, къоркъутгъансыз деген. فأمر بهما فقتلا, экисин де оьлтюрюгюз деген. Эки де адам оьлген. Къайтмай къалгъан буса яхшы эди. Тутгъанын айтмай къойгъан буса дагъы да яхшы эди. Тюгюлмю? Олай хасияты бар экенин билип. Экисин де оьлтюрдю. ودعا بالمرأة فقال لها. Баягъы бар эди чи, айтгъан эди чи, сен мени айтсанг, къысыр къыз бар эди чи, къысыр къатын, сен гьалак болажакъсан деген эди, тюгюлмю? Огъар айтды: «Мунда гел гьали. Сен мени уланымны къачагъан къолгъа салгъан», — деген. Шо сагъа айтгъан затны биревге де айтма деп айтгъан затны айтмай, иннемей тургъан буса, яшырып, لأقام عندي, уланым оьзю сама мени янымда къалар эди деген. Гьали яш да ёкъ, улан да ёкъ дей. فقتلا, оьлтюрюгюз муну да деген. Муна нечик иши болгъан. وأطلق المرأة الأولى والرجل. Бириси, уьчюнчю адам бар эди чи. Ону да, биринчи къатынны да йиберди бошуна. Баягъы Хизир ёкъ чу, эри ёкъ уьйде. Баягъы жагьил къыз бар эди чи. Оланы да йиберди, олагъа зат этмеди. Шу уьйде. والرجل, бириси гишини де йиберди. Гьана къарайбыз. Сонг битеми дагъы бу хабар? Бу баягъы къатын гете уьйден, فاتخذت عريشا على باب المدينة. Бир, нечик бола, бир базарда бир гиччирек бир уьй йимик зат этген, шагьаргъа гирип гелеген ерде. Шонда агъачлар да жыйып, агъачлар сата баягъы биринчи къыз. Шону акъчасындан ашай. فخرج رجل من المدينة فقير. Мадинадан бир ярлы гиши чыкъгъан. فقال: بسم الله, деген. فقالت المرأة, бу къатын айтгъан: وأنت تعرف الله, сен де Аллагьны билемисен, деген. Мундан англашыла, Аллагьны сюегенлер, Аллагьны билегенлер аз болгъан шонча къадар. قال: أنا صاحب الخضر. Мен Хизирни ёлдашыман, деген. وأنا امرأة الخضر. Мен Хизирни къатыныман, деген. فتزوجها, о гиши шо къатынны, Хизирден къалгъан къатынны о гиши алгъан. وولدت له, шу Хизирни биринчи къатыны бар эди чи, шо гишиден яш тапгъан. Шо яш тапгъан къыз не къыз болгъан? Шо болгъан Машита ибнату Фиръавн. Фиръавнну къызын башын тарайгъан къыз шу болгъан. Гьали Машитаны хабарын билесиздир, эшитгенсиздир. Не гьалда иманы болгъан, ону хабары Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, къысгъача айтаман сизге муну. Ибну Аббас радияллагьу ангьу айта: أنها بينا هي تمشط ابنة فرعون. Фиръавн Аллагьман деп къычырагъан, минглер булан адамлар оьлтюреген адам. Ону къызын башын тарайгъан къыз болуп, шулардан тувгъан къыз, къуллукъчу болгъан шолай. Тарагъы тюшюп гетген къолундан. فقالت: سبحان الله деген. Субгьаналлагь дегенде Фиръавнну къызы айтгъан: «Мени атамны айтамысан, субгьаналлагь деп айтып?» — деген. Аллагь таза дей чи, Фиръавн таза деп айтып, мени атамны айтамысан деген. قالت: لا деген, ёкъ, айтмайман деген. ربي ورب أبيك. Мени Аллагьым, сени атангны да Аллагьы, субгьаналлагь, огъар айтаман деген. Тарагъы тюшгенде айтып гетген. فقالت: أخبر أبي. Мен атама айтаман алайса деген. Сагъа къуллукъ этмей, башгъа адамгъа къуллукъ этегеним бар деп. Айт деген, сюемисен деген. فأخبرته, барып о къыз да атасына айтгъан: «Къара, бир шпион бар бизде». فدعا بها. Фиръавн чакъыргъан о тарайгъан къызны башын. ارجعي, айтгъан сёзлерингден къайт деген. فأبت, къайтмайман деген. Нечик гючлю иман болгъан бу къыз яшда. Фиръавнну яман экенин биле, оьлтюрегенин биле, къыйнайгъанын биле. Къайтдым деп къоймай. Аллагь бир дедим, битди. О дагъы сёз чыкъмай. فدعا ببقرة من نحاس. Фиръавн айта, бир сыйыр болгъан, багъырдан этилген, бир яллайгъан, бир кёрюк йимик гьасили. وأخذ ولدها, бу къызны яшлары да болгъан дагъы да уже. Алып яшын ташлагъан шуланы ичине. Оьзю гёреген кюйде. Къайнап турагъан къазанны ичине ташлагъан. ثم قال, огъар айтгъан къайтарып: ترجعين, гьали энни къайтамысан Аллагьгъа къуллукъ этмеклигингден Фиръавнгъа къуллукъ этмеге? قالت: لا, къайтмайман деген. فأخذ الولد الآخر. Бирдагъы яшын алып, о яшын да шо къайнайгъан сыйырны ичине ташлай, багъырдан этилген. حتى ألقى أولادها أجمعين. Бары да яшларын бир аллатып ташлай. Ийип битип тура. ثم قال لها, къайтып айта огъар: «Гьали энни къайтамысан?» — дей. Яшына языкъсынып бола чы. «Къайтмайман», — деген. فأمر بها, оьзюню де къайтарып шунда ташлагъан, анасын да. Шу башгъа хабарда эсгере, шу ичеген яшы болгъан деп айта шу къызны. Шу огъар етишген заманда бираз баягъы лап битсин, бираз анасы силкинген дей, тартмагъа бир волноваться этген дей. Шо заман Аллагьу Тааланы рагьмусундан шу яш бар чы, анасына айтгъан дей: «Анам, акъылынг эле къатып тур, сен герти ёлдасан», — деп айтгъан. Шо ерде Аллагьу Таала шу къатынгишини юрегине рагьму этип, шогъар бир толкач, бир поддержка берген шо ерде. «Анам, оьлюп гет Аллагьны ёлунда, сен герти ёлдасан», — деп, анасы гиччи яшын да ташлагъан, артда оьзю де. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «مررت ليلة أسري بي». Мен, Аллагьу Таала кёклеге мени алып чыкъгъан гече деген, мен бир арив ийис эс этдим деген ёлда. فقلت, мен айтдым: «يا جبريل, гьей Жабраил, не арив ийисдир бу, къайдан гелеген ийисдир?» — деп. فقال, о заман Жабраил алайгьиссалам айтды: «هذا ريح ماشطة بنت فرعون وولده». Шу арив кёклерде яйылгъан ийис таймайгъан. Къачангъы Фиръавнну, къара, къачангъы бизин Пайхаммар Исракъгъа къачан чыкъгъан. Шо вакътиден бу вакътиге ийис таймай, арив ийис, шо Фиръавнну къызын башын тарайгъан къатынны ийисидир ва шону яшларыны да ийисидир деп айтды. Башгъа затны къайнатсанг, яман ийис геле буса, мундан Аллагьу Таала шо кюйде арив ийис чыгъаргъан, дагъы таймайгъан кюйде. Муна бу Аллагьны ёлунда иманы булан тургъан адам ахыры гьалак болмайгъаны, талайлы болагъаны. Шу хабарлар бизге не дарс бере? Биз нечакъы гюнагьлагъа тюше бусакъ да, хаталагъа тюше бусакъ да, Биз билебиз шу бизин динибиз герти экенин, юрегибизден шу таймай. Ва шу Аллагьгъа: «Я Аллагьым, бизге де шулай сююв сал, бизге де шулай сабурлукъ сал», — деп, шу затланы биз гёз алдыбызгъа гелтирип, шоланы сабурлугъуна ошагъан сабурлукъну Аллагь бизге де берсин, я Аллагь. Аллагьумма амин. Шоланы иманына гёре Аллагьу Таала бизге де шулай имандан пай тийдирсин, я Аллагь. Амин. Яман затны гёргенде шолардан тайып болагъан кюйде, яхшы затны этме сюйгенде бек этип болагъан кюйде. Амин, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Гёресиз, бу къыз кимден тувгъанны гёрдюгюз чю. Шулай таза адамлардан шулай таза яшлар тува туруп геле. О саялы яшлар таза болсун учун ата-аналар, аналар оьзлер таза турма къаст этме герек. Аллагь тавфикъ берсин, барыбызгъа да Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Аллагьумма.